urang, urang. Dari mana? Cet, ado pakai galang baru. Ui. Takana. Galang den baru bali. Oi, takana dek den. Ah. Baa kok kausnyo kecek dek Tini? Apo masalah kau dek inyo? Aden nyo kecek dek Tini. Indak, kau jo laki-laki ko nyo kecek. Kaus nyo sabuik dek Tini tu. Iko lah, macam iko lah. Awak bansek. Sudah laki model ko tu, pakak kaduo tu. Kok model tu, ado masalah. Si Tini bini bandaro ko. Tini bini bandaro, inyo mangecek. Ko ndak kan. Nyo pakecek nan taruih. Ko ndak kan rumik mangecek. Oh, pitih ndak ado. Ah, manga Tini. Itu ho. Tu kecek nyo baru koi, mimingnyo sabuik eh. Manga jo nyo, ado masalah dek nyo. Ado masalah. Apo kok model tu nah muncuang? Ndak ado guruah, ndak ado patuih, ndak ado angin, ndak ado badai, ndak ado. Nyo imbau bana dek nyo, imbau bana dek. Cek. Tu ha, caliak lah tu ha, laki bini samo se. Nan iko, nan iko pakak karajo tak ado, awak bansek, sok-sok kayo tu, kecek inyo. Awak bansek. Mak sok-sok kayo tu. Sok-sok kayo tu ceknyo. Mangaya kamari, kamari, apo ah, ko lah karajo laki. Onde, lai tahu dak? Aden sa, indak pernah mamintak ka inyo saketek alu. Indak pernah manga-manga doh. Laki den lo nyo kecekan. Indak, indak. Laki den sa indak pernah. Indak laki se nyo kecek, Mimi gai. Iyo. Ah, mati karancaan. Oh, bali selendang buruk-buruknyo. Ah, bagayang urang 400 ribu. Babali sepatu 30 ribu, kecek urang 500 ribu. Baa kok model itu, bana bantuak bakasamnyo lai lo. Lai mau betul. Lai mau betul, baa kok model itu nanti nyo. Oh, sorry lah, manggaya ka ma ko lah. Kecek inyo. Kurang aja Tini tu mah. Kalau usah ni, ambo sebenarnya masuang-suang tu sebenarnya. Rumik. Aden kecek ninyo. Ha. Nyo kecek se den. Indak aden, indak laki den. Inyo kecek den. Inyo kecek den manggaya jo pitinyo gitu. Iya, iya, iya. Jo pitinyo. Indak jo pitinyo. Di ma kalau dapek pitih? Oh, manggaya-gaya tu. Model itu iduik. Kadang makan, kadang indak keceknyo. Ya, kurang aja Tini ko mamintak, indak maminjam, indak mangai, indak den kenyo. Indak sifat den masuang-suang urang tu, indak sifat. Cuma taranga dek talingo den ko. Den lalah, den liek lah. Indak elok sampai kecek urang model tu, bocor urang kecek. Iyo, ceknyo. Ye, lecek tak tahu sia inyo, tak tahu sia inyo. Patuik lah. Itu lo basobok ti Mimi dinyo, jan kecek lo dari den. Cukuik mengetahui se. Tak patuik lah. Katiko den bajalan di sinan, waktu tu sadang manggoreng. Oi, Tini, nyo asik se manggoreng. Malengah se. Atau nyo pekak nak? Malengah se. Nyo asik se manggoreng itu ah. Ndak iri mancaliak gaya den. Ndak iri nyo. Iyo kan itu. Ha. Itu nyampang basobok Mimi dinyo. Jan kecek dari den. Oh, ndak tanang je lah. Kalau masalah itu, ndak kamu kecek dari ma api kompornyo, dari ma desus-desus. Yo, kadang kan nyo tanyo, "Dari ma kau tahu? Dari ma kau tahu?" Tanang se lang, Cek, masalah itu. Kadang kan nyo bituan, guys. Iyo, iyo, iyo. Kau iyo sabananyo, kau iyo tahu informasi. Kalau lai Mimi si, cik nyo kecek ndak baa doh. Iko laki awak, guys. Laki tak bakarajo, omong mangan kaja model iko. Yo pandai bana den tu, Macet. Deh, gitu-gitu deh, deh, deh. Kalau manuruik inyo elok-elok lah, weh. Ko, jan kecek dari den. Den cubo elok-elok tu. Iyo. Kalau nyo tantang tu, ah, keceknyo, zet kecek. Iyo. Caliak lah. Pandai-pandai weh, den ka pai bawah, cek. Den bitu-bitu ko. Caliak lah. Ko info ko F1 ko. Info ko sah A1, cuma jan sabuik dari den beko. Lah. Pokok Emi dapek kaba. Ha, itu se. Pokok Emi dapek kaba. Tu, ah, den lanyau-lanyau, den rameh-rameh, den antam-antamannyo, den gitu-gitu. Pandai-pandai Mimi lah manganyo kecek urang. Iyo. Kau pai ka ma kah? Rencana ka pai mambali goreng ka kadainyo, emang ka kadainyo, tapi gitu-gitu se lah, ah. Ayo, cubolah caliak lu, lah. Adonyo pakecek yo. Iyo. Jo laki-laki den yo. Iyo. Jo laki-laki tu beko den giko nak. Caliak. Galeh bana. Iyo. Jan sabuik dari den. Ndak, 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 ndak lah. Lah, makasih informasi. Iyo, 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 iyo. Iyo, lah. Jadi, jadi, jadi. Kurang aja Tini ko mah. Den sasan, jo laki-laki den randam-randam tu. Jo laki-laki den garumeh-garumeh beko. Hei, hei, jan nak bacakak, eh. Lah mati lah karaja. Mati. Dah, ambiak piriang tu, Tia, dah. Ambiak piriang tu, Tia, balatak ko, ah. Ya. Yo. Wah. Oi, Galadi, ko nak piriang namo ko lo. Wah, wah. Ko baskom namo ko mah. Nah. Wah. Namo kecek, iko ka, ko galeh ko mah. Piriang aja ko. Ah, nan tantu jo makan. Makan. Makan lah, makan lah, karajo. Makan lah. Karajo indak, karajo dulu, tu baru makan. Makan. Wah, ko. Makan ka makan, eh. Urang lah utaknyo. Ambiak lah piriang tu, ah. ciek lah lo. Kau campak ko, kau campak ko, jangan sedih lah. Dan nan tantu lah dua. Makan. Makan. Tidak nak dulu. Ni. Apo? Oi. Apo? Kau mangoriang, ah? Mangoriang. Ah, laki kau. Oh, iyo lah. Hei. Lai dah nampak. Hei. Oi, takana dek tadi. Ado masalah kau jo bini, jo laki, yo kan? Hah? Ado masalah jo nyo? Antah, ndak tahu lah. Ndak tahu dah? Ndak. Ndak kok model itu nah muncuang ka kau? Ndak, den ndak, kau dah carito ndak ka sampai, yo. Model itu nah muncuang nyo paburuk-burukan kau jo laki kau. Tu. Tu. Karak ka laki tak bakarajo, ah, mati-mati karancak tu tu. Ah, manga bagaleh goreng nyo. Ah, mati-mati karancak keceknyo tu. Ai, nyo, laki-laki awak, apo buang nyo? Itu mako den sampaian ka kau, cek den. Itu di ma Mimi tu mangecek? Di jalan, basobok di jalan. Ai, kurang aja Mimi tu nah. Akan itu, cek den. Eh, cek, marilah. Tuah, tuah. Tini, manga tini, cek den. Laki sudah model itu, laki tak bakarajo. Asok jangak-jangak tu, bajotok mati karancak. Tapi kalau kadang-kadang itu segala macam. Karajo tukang godok, tukang biak godok nyo, cek. Cek nyo, bako ka itu nak muncuang. Ado masalah kau, cek nyo? Ado masalah doh, takah iko elok-elok mah jo laki mah. Ya, lem sayang jo laki mah. Awak kau cakap lah jo laki mah. Akan itu bako inyo lo nan heboh model itu. Indak karajo laki-laki awak nak. Ya. Itu den rumik payah je den mangecek inyo baa matasi. Bantuak urang bakasan baden, indak banu inyo bantuak e, cuma nak mancaliak kau jo laki kau ko. Jilatang mamiang Mimi tu nah. Iya. Itu deh rumik. Urang elok nyo sasuang. Akan itu kecek den kecek, indak elok model itu. Oh, makin-makin batua-batua ya. Oh, karajo tukang goreng, sudah laki tak bakarajo, oh, manyangak-nyangak tu niak-niak kanian tu. Onda-onda kredit. Nyo leceh lo laki ambo kan? Iya. Kurang aja tu mah. Malarik bana nyo. Tu baa rancak ah. Ndak tu, ko, ambo mangecek, sabab kalau mangecek mano ambo, jan sabuik lo dari den ko. Ko lain lo kecek nyo. Tu baa rancak ambo mangecek nyo. Ayo tu, Pak, tak karano ini ko nyo buruk-buruk ambo tu pandai-pandai nyo lah, ini lah beko dinyo. Ba masalah beko. Tu baa ambo cari nyo atau, Tantu iyo ambo tu kecek nyo muncuang nyo ka awak. Cari nyo mano? Awak tak basalah. Iyo. Oi. Mimi, Mimi. Inyo pakecek an jo laki bini ko tak bakarajo, iko sagalo macam. Inyo pakecek an, ang. Ya. Yo. Ui, muncuang aco kali. Dek nak tadak, den se nak tadak mandangan muncuang. Inyo kecek an tak karajo kan, bini gilo magaya, karajo tukang godoknyo. Iyo. Habis tu kecek nyo tu. Den ndak, sabananyo rumik den manyampaian. Bia sabuik lo dari den beko. Lah, kok turuik lah inyo tu. Aku mancari inyo ko. Maso awak nyo pakecek-kecek urang. Ado masalah dek inyo? Ado lah. Ndak ado masalah. Ti nyo pakecek-kecek model tu. Turuik payah. Iyo, iyo, inyo ko nah. Aduh. Lah, dah, keteh si luang. Keteh si luang. Anu lah, Wan, ndak paneh naro nang anu tu. Paneh lah? Iyo. Nah, paneh dah tu. Lah. Turuik payah. Yo, ko cari nyo ko. Jalan tangan. Iyo, kalau sabana kecek lecek tu deh. Kalau iyo sabana kecek lecek tu, iyo sabana kurang aja Mimi tu nah. Tapatuik lah Mimi takah itu tu. Lah banyak bakawan jo ambo salamo iko. Apolah mukasuik e Mimi ko. Mangkonyo itu ane ambo. Antah paniang lo ambo dek Mimi ko. Basobok malamo jo inyo tu. Kama lah kamu cari inyo, di ma ko lah inyo ko. Cari inyo Mimi ko ah. Eh, kok dak den lalah paja ko jo karek kayu ko antah jo ko. Aden jo baburu-buru. Kok manggaya den, kok manga den. Alah paja ko nyo ko eh. Den lameh-lameh, lah den patah-patah tigo ko. Lai kareh nyo pado iko ko lah. Alah, lai ado nyo kadai ko lah. Ah, iko lah nyo. Aden mancari kau mati ni. Ambo mancari kau lo. Eh, manga kau cari den? Aden emosi ko mati ni. Ambo emosi lo. Dari ujung negara sampai ujung kapo kito ni, ah. Ndak ado carito dek tini. Lai kareh kapalo kau jo karek kayu kau. Ah, den lah, ah. Ambo mancari kau lo nah. Manga kau cari? Manga kau masuak tu, mereka. Ah, karajo kau, ado karajo kau, karajo kau, kau masuak tu. Ya, kau jilatang kau, Pak. Aku boleh ikut je kau. Apa ni? Kau danga dek kau lo. Danga dek kau lo. Apo nak kau buat lagi, cek kau? Aden, ndak ado ujan, ndak ado paneh. Manga kau buruak-buruak den, jo gaya den, jo gaya laki den. Caliak dek kau, bagalang den. Kau nak den maminta ambo. Kau nak masuak-asuak ambo. Kau nak mambuek ambo. Ambo kau jilatang kau. Kau jan mambaliak. Ndak pandai kau bonito, ya, kau mambaliak. Kau nak bakawan jo ambo dari ketek. Kini kau buruak-buruak den. Kau manga den laki den. Kau gayo den. Ndak bali guno kau mah. Eh, kok aden lo ndak bali guno? Jadi kau nak masuak-asuak karecek. Kau maasuang-asuang ka lecet. Jaleh kau nan maasuang lakekmu ka lecet. Sampai batangka lo lakekmu jo kau, dek ulah dek kau. Ah, karajo kau ko. Ubah-ubah lah lai. Oi, Tini. Indak bataratik lah kau. Aden jo Bandaro, jo kau, kawan dari ketek. Lai ka mungkin aden ka mamburuak-buruak kau. Jaleh sia kau nah, kau iri. Kau kecek kau kalah banyak, ambo kalah banyak, oh, pitih banyak lah, kau kecek nak pitih budak kau ko. Apo lah? Oi, Tini, aden sini ah, demi ateh, demi bawah, indak pernah den mamburuak kau doh. Masa kau ka den buruak, banyak jaso kau ka den lah, Tini. Ndak ka mungkin lo den lupo kacang jo kulik doh. Lupo den sakarang, ndak mungkin doh, Tini. Kau tu urang elok, tapi dek kau model itu, tu paneh emosi den dek kau mah. Aden ambo itu doh, indak lah doh, ambo basangko ka kau doh. Kini ko dek kau dari sia kau dapek carito ko? Dari lecet nyo kecek kau mampaburuak den jo laki den. Kok manga-manga, kok manga-manga stek, manggaya, oh, iduik mansai, marakau, kecek lecet ka den. Anak nan ka ambo iyo lecet tu lo. Lecet tu lo kecek. Iyo. Oh, yo kurang aja lecet tu lah. Kini giko lah Tini. Kau kecek ka laki kau, turuik lecet. Aden nan kecek lo ka laki den, turuik lecet. Kurang aja. Paja tu mah, paja tu nan biang kerok sadonyo. Iyo. Awak kan nyasuak. Kan awak sosok itu. Indak. Bialah urusan jantan samo jantan. Iyo. Bialah ndak itu lecet lah. Kapan perlu itu ah, suruah lecet pakai rok lah. Iyo. Kau diagiah banyak daster kau. Ah, agiah daster kau lecet kau. Iyo. Lah, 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 sini lah. Pulang lah, kau kecek laki kau yo. Alah, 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 ndak di kayu kau dah. Lecet kurang aja. Oh, kami bakawan yo, Puan. Yalah kami bakawan dari ketek. Belok ni lecet tu. Oh, rameh lecet tu beko tini kecek ka Bandaro yo. Alah, tak sanang dah aku tini tu lecet kiro dah. Yalah, tak di dah pulang dah den ni. Eh, ambo mano udah aku pulang lah. Nak sabar supayo marameh-rameh lecet tu, bialah laki-laki samo laki-laki, ha. Jantan samo jantan, ndak diadunyo gitu, ha. Ha, ha. Mulai beko. Kok ado jo kata-kata indo kau, ha? Ceh, dah, dah. Taruh kau kukuik, mah. Dah. Ha? Dah. Oh, udah kini ko, beko masuak ka dalam rumah tu dah. Nan jaleh Ida kini, udah turuiklah Mister Lecet on the pole, on the perang, tukang asuang, tukang pitanah, tukang adu-adu urang bakawan. Apo-apo keceknyo, di apo-apo kecek. Cubo lah kicau-kicau, kicau-kicau, apo tu? Mangadu sajo. Kecek malecet tu dah. Ha. Kecek malecet tu dah. Ha. Mimi manggaya se karajo Mi. Kecek Tini tu mamburuk-burukan. Yo. Inyo kecekan ka Mimi, baso Tini mampakecek Mimi se karajo jo laki. Ha. Ah, sudah tu, nyo kecekan lah, udah indak bautak. Indak tahu dek untuang. Tahu dek untuang. Ha. Oh, karajo jaleh model itu. Ha. Tahu-tahu mambali ameh model iko, batutuyak ka urang. Kan ndak pernah wak manga-manga doh, kan ada. Ah, nyo asuang Tini mangecek model tu. Kiro Tini ko ndak ado mangecek, lah mituruik Tini tu tadi. Ndak ado Tini ko mangecek doh, dah. Ndak lecet tu nan kurang aja udah tu. Yo, kalau takah iko lecet ko, yo kena ragaca lecet ko. Ah, tu. Yo, pas bacari tu, kapan paralu dah. Udah basitungkin, bacakak ampeh-ampeh jinyo, pabro udah balin, udah tinju. Ko ndak, kalau ndak amuah ang model tu, Cek, ang pakai. Kapan perlu adu otot amuah jinyo. Ah, maksud bini amuah je begitu, nah. Iyo, udah, udah paburuak dah, udah. Ya, jo udah, udah begitu, nah. Eh, udah ko malintang tu je, nak tantu cek alah doh, kecek inyo. Ai, takah ndak ado karajo lain, cek tu, ah. Ah, tu awak jantan tu. Ya, awak jantan. Jantan ndak boleh itu. Udah induk-induk. Ah, iyo tu dah, tu iyo laki mi namo tu. Itu kalau namo, ha, bitu dah. Kan perlu dah, udah palikuan, udah. Wah. Ah, tu, udah bitu nyo dah. Remeh. Ah, ndak itu dah. Ha. Kini udah pai baduo jo Bandaro. Manuruik lecet tu, jantan samo jantan dah. Ah, bantuak itu dah. Manga baduo nai Bandaro, surang pun salasai lecet tu nah. Urang dah lecet tu nah. Ah, iyo. Kok takah iko muncuang ya? Eh, ancak baduo. Karajo kena kaca, karajo di nagari. Karena kini paburuak doh. Keceknyo ka Tini, Mimi mampaburuakan Tini. Keceknyo ka Tini, Mimi mampaburuakan. Keceknyo ka Mimi lo, Tini mampaburuakan. Ah, jadi inyo lah lego pagai urang. Berarti inyo karajo mado-ado. Ah, asuang pitanah. Asuang pitanah. Ah, ka siko lain lo, ka siko lain lo. Muluik tu sabana ember dah, minyak tanah. Kalau takah iko karajo lecet ko, ai, inyo bangka bana dalam nagari ko, ribuik nagari. Ndak usah udah mandi, ndak usah udah manga-manga dulu. Pai turuik lecet tu dulu. Beko baru aman utak mo dah. Asa alun salasai problema udah jo lecet, ndak namuah lalok mato. Oh, betul. Jadi, lah langsuang tu pai dah. Langsuang pai dah. Langsuang pai dah. Yo, dah. Ambo pai lah. Ikut. Nah, betul, Pak. Nah. Ha. Apo yo seru tu, Bang, kok dapek lecet nan muncung-muncung model tu, nyo patah tigo dek udah deh, nyo baliak-baliak, nyo bana masuak banda. Baru nyaman. Lah, lah. Ah, Bandaro, Pak. Ya. Bandaro. Ambo bini wo. Ha. Ya, asuang-asuang dah. Ha, aja. Macam-macam je. Ha. Malintang, Pak. Ambo takah itu lo. Ha. Nyo kecekan ambo tak bautak, nyo kecekan ambo tak bakanak, gai. Ya. Dia kurang aja nyo kecekan ko. Malintang lai banyak, ai. Lai banyak, nak. Jangan jauh ya banyak. Iyo, iyo, iyo. Wah, cerai lai. Indak, aku cari dicek dia, ya. Tangan, eh? Ya. Ai, deh. Pai malintang dulu, ah. Indak itu, ya. Kok dia main tangan, kini main hakim sendiri, wah. Aduh. Indak kan ado deh, ham, wah. Ham. Undang-undang. Ham tu, ado. Main hakim sendiri. Hak asasi manusia. Oh, deh. Di baa caro nan cak tang? Yo kecek ambo. Ha. Nyo ndak mau dibili se ka muko rumah daro. Aduh. Kalau wah main hakim sendiri, wah, ado undang-undang, eh. Ah, undang-undang, ah. Yo kok kanai hak asasi manusia, wak main tangan dek elok, ro. Tu. Jadi tanggung jawab, ro. Tangan, eh. Kalau ambo, ah, barani ambo sorang-sorang, ah. Ya. Elok di mana? Tu lintang lo. Indak ka baa? Lintang lo tangan, eh. Kini baitu se lah. Jadi, ah. Kini apa? Lah, jalan-jalan ni lah nampak dah, ro, cek tu lah nampaknyo. Oh, nampak tangan ni lintang ko. Cek, cek! Kamari lah! Kunyo, kunyo, ah. Oi, kamari, kamari lah, kamari lah! Kamari lah! Kamari lah! Oi. Ah. Ini tangan. Ini tangan. Kamari lah!